Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгъгӕй, ӕнӕхъӕн фӕуыдзӕн мӕ мард. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ хорз зонынц ирон гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад. Уый тыххӕй бирӕ дзурӕн ис йе мдзӕвгӕтӕ абоны онг дӕр сты актуалон, зыны сӕ дуджы комулӕфт. Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕй чи нӕ зоны. Скъоладзаутӕн сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ амонынц, чи уыд Къоста ӕмӕ цы рӕсугъд ӕвзагыл фыст сфӕлдыстад ныууагъта абоны фӕлтӕртӕн. Ныббар мын, кӕд-иу мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕсон мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Гениалон поэты ном зӕлы ӕмӕ цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Йӕ фыст уацмыстӕ ӕмӕ поэмӕтыл ӕвӕрд цӕуынц инсценировкӕтӕ. Алы ахуыргӕнӕг дӕр банкъары, цы зӕрдӕйы уагимӕ фыста, куыд зын ын уыд ӕнӕмадӕй хъомыл кӕнын. Йӕ уарзондзинад ӕм равдыста йе мдзӕвгӕты дӕр. Йӕ уацмыстӕ иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр у сидзӕргӕс. Скъоладзаутӕ ацы уацмысмӕ бацӕттӕ кодтой инсценировкӕ дӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр ма ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой кафты номыртӕ. Къостайы сфӕлдыстад ӕгӕрон у, йӕ ном хъуыстгонд у ӕппӕт дунейыл, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йын зона йӕ хъӕздыг ӕвзаг ӕмӕ йӕ ахуыр кӕна. Къостайы цард тынг хорз радзырдтой мӕнӕ нӕ сабитӕ. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Дӕлӕмӕ ма радзырд макуы Къоста никӕд. Цалынмӕ декабры рцӕуа, уӕдмӕ уыдзӕнис иугӕр Къостайы бонтӕ, Къостайы аз. Мӕнӕ ма мах аразӕм бирӕ мадзӕлттӕ ис Къостайы тыххӕй. Знауыры поселочы централон библиотекӕ автоматигъуайы хъӕ библиотекӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕ дӕр иумӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал Гений 160 азы юбилеймӕ. Поэзийы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст зӕрдӕмӕхъаргӕ уацмыстӕй инсценировкӕтӕ. Буц хъӕбул дӕм дзуры, сфӕлмӕцыд йӕ мад. Махӕн дӕр дӕ цуры сцӕттӕ кӕн бынат. Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй, Митӕй дзаг ысхӕлы мӕры фӕздӕгӕй. Сидзӕртӕн хъӕдуртӕ се хсӕвӕр хуыдта, Афтӕмӕй сын дуртӕ цуайнаджы фыхта. Афыцын ӕфсоны, байрох уа сӕ хӕрд, Стонг ӕмгъуыд нӕ зоны, иу сайд ын ӕгад. Мадзалы хайадисджытӕ ма бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номыртӕ дӕр. Поэзийы изӕры организатортӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Хайад райстой Знауыры астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Науи иннӕ адӕм дӕр хайад райстой. Бӕрӕг хуыздӕр ӕй уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам, Асиаз йӕ юбилей кӕй уый тыххӕй. Науи алаз дӕр ын йӕ ном ссарӕм, нӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕронбӕттӕны библиотекӕйы кусджытӕ сывӕллӕттӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ, схорзӕхджын сӕ кодтой грамотатӕй ӕмӕ сын фӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой Къостайы адӕмӕн цы бирӕ лӕггӕдты бацыд, ӕппӕт уыдӕттӕ, ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр йӕ кад хӕстой бӕрзонд. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.